vamos a chequear cómo que suena. Espérate, dame. No me importa. Eso va a salir en el video. Vamos a chequear cómo que suena un mambo de Mp1 en esa vainita que está ahí. ¿Ah? La guagua, mueve la guagua. Ya, se fue. No, ellos se paran ahí porque si tú lo ves... Ese seguro fue que le gustó a él, que le ha dado un ching. Pues la guagua también, como está parado. No, la ve por los vehículos que están separados por la guagua. Ey, vamos a ver. A ver. No tenemos pique por la guagua, de verdad que no peguen, no. Si ese mambo mío. Si te gusta la cosa, sube un chino que quede normal, sin que funcione. Ok, yo quiero todo el mundo con la botella en la mano, Dice, pásame sorbete, pásame sorbete, pásame sorbete con el vaso. Pásame sorbete, pásame sorbete, pásame sorbete, pásame sorbete con el vaso. Pásame sorbete, pásame sorbete, pásame sorbete con el vaso. Porque voy a romperle la cabeza, pásame a probar, o si no, vacilón. Porque voy a romperle la cabeza, pásame a probar, o si no, vacilón. Ya está heavy, ahorita yo te tiro para que tú veas que lo que. Vamos a traer. ¿Eh?